Yo, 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 what up, Gangster? Endlich wieder mit richtigem Sound. So. You Du? gonna stay cool now. Ja, you stay. Oh, du bist eine Frau. Okay, nein. Ich bin das letzte Mal verhaftet worden. Tja, gibt's. Gibt's, wenn man ein Gangster ist, Mann. Ich meine, sorry, gell? Jetzt, was läuft? Ich weiß es selber nicht mehr. Ich habe mal zwei Parts noch aufgenommen, aber. Uhuhuhu. Aber eben. Das Game treibt mich in Wahnsinn. Ich sag's euch, ich habe jetzt etwa. Ah, du willst Streit? Hä? Du willst Streit? Ja? Ja. Er will Streit. Du? Ah, du hast Angst und dein Kollege auch. Okay. 30.000. Ah, haben wir noch nicht. Haben wir noch nicht. Wir können uns das noch nicht kaufen. Am Zero ist Grundstück. Das heisst, wir gehen zum Jizzy B oder Jizzy C oder Jizzy Fuck You, whatever. Wir gehen zum Oberpimp. Wow. Schaut mal, was er für uns hat. Ey, Cop! Bam, geh aus dem Weg, du störst. Er will nicht. Da ist nicht jemand. Hey, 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 lass mich sein, Mann. Ich bin nur am Terror machen, nicht gegen euch. Gegen alle anderen, aber nicht gegen euch. Oh, wir brauchen neue Kleider. Oh, wir brauchen neue Kleider. Alright. Gangster, Gangster. Ja, wir sind immer noch gangsterig drauf, aber wir dürfen es nicht mehr so zeigen, weißt du? Ich meine, wir sind jetzt da, neue Stadt und so. Und schaut das mal an. Ich meine, wir sind total der Gangster und es ist zwar noch stylisch. How exhilarating to have you visit. Ja, ich verstecke mal die Waffe, sonst kommen jetzt da Ärger über mit mir. Aber nein, das wollen wir nicht. Nein, aber Leute, ich drehe durch wegen dem Game. Es ist so schlimm. Nein, ich habe falschen Knopf gedrückt. Es ist so schlimm, die Maus steigt mir aus. Und wenn ich anfange zu spielen, ich brauche 20 Versuche, bis meine Maus annimmt. Es ist so schlimm. Mit was gehe ich weiter? Mit F? Thank you. Ah, mit Leertasten ist es. Mit Leertasten. Sorry, dass wir jetzt zum dritten Mal reingehen. Hey, ihr habt das gleiche Zeug. Checkered. Gut, ja, schaut Leute, wir sind auf dem Weg zu einem Geschäftsmann werden. Wir ziehen uns jetzt einfach mal um. Egal was, vielleicht werde ich dann mal selber da hingehen und etwas wirklich Gutes holen. Green Track Pants. Track Pants, was ist das? Ist das eine Rennhose? Also wenn sie mit einem Streifen an der Seite sind, will ich es nicht. Ja. Nein, will ich nicht. Abibasshose. Bäh. Ja, ich habe T-Shirts, wo Puma und so drauf steht. Ein blaues Sweat. Ja, zeig mal Sweatpants. Ja, es ist ein richtig ins normale Leben. Eben. Ich meine. Nein, jetzt habe ich den falschen Knopf gedrückt. Ich will. Oh, was habe ich jetzt genommen? Ah, geh weg, CJ, geh weg. Wieso kommst du überhaupt raus so? Die will ich. Die kauft mir mit Leertasten, nicht mit F. Ah, bitte, bitte, Bitch. Dann brauchen wir noch andere Schuhe. Und unbedingt ein anderes Kätzchen. High Top Kicks, High Top. Ah, ich würde sagen einfach blaue, oder? Das passt doch alles gerade ein bisschen zusammen. Ja, komm. Weg von der Grove Street, sie haben uns verarscht. Ich meine, sorry. Fuck you, Homies. Dann neue Jane gibt's leider nicht. Schade. Aber wir nehmen gleich Dog Tags, einfach aus dem Grund, weil das Afrika-Zeichen im Moment nicht mehr angebracht ist, finde ich. Wir können wieder back to the roots. Später. Die, die das Game kennen, wissen es, die anderen lasst euch überraschen. Watches, immer noch die gleichen. Shades, wenn wir Eyepatch. Hüte. Ein Cowboy-Hut? Nein, auf keinen Fall. Was ist das für eins? Oh nein, hör auf, Mann. Komm, CJ, wir behalten die Cornrows nach. Whatever. Wir sind okay so, wir sind neu, wir sind fresh, es ist alles cool, wir brauchen noch 6000 Cash, zum da wirklich Fuß fassen. So, geben wir mein neues, super schönes Auto, das noch nicht verbült ist. Und ihr geht mal da aus dem Weg, Mann. Ich bin aggressiv drauf wegen dem scheiß Spiel, echt. Das hat mich tierisch aufgeregt. Ich hätte 3, 4 Bier können leer trinken in dieser Zeit, aber nein. Woohoo! Insane! Stunt-Bonus! Ah, ich liebe das Spiel. Na gut, fahr mal halt einfach rückwärts, Mann. Ist auch okay. Gehen wir schauen, was der Jizzy B Neues für uns hat. Opa! Hey Cops, was macht ihr da? Und rauskuppen! Alright. Jizzy! Hey, das haben wir schon gesehen. Wie gesagt, ich habe ein paar Parts verloren und wir sehen uns sonst wieder, wenn ich das fertig habe. Alright. Ich habe gerade Bullen am Arsch. Das Mal haben sie mich nicht verwünscht. Vielleicht verwünschen sie mich jetzt noch. Nein, aber was ich wollte sagen. Ich habe Parts verloren. Es tut mir wirklich leid. Und zwar einer oder zwei, ich weiß es nicht mehr genau. Auf jeden Fall haben wir jetzt 27.000, wir brauchen immer noch Cash. Ja, Cops, get away, man. Ich würde sagen, wir gehen einfach nochmal zum Jizzy. Den Jizzy B. Pimp of the Town. Mal schauen, ob wir da etwas können go Cash abstauben. Und sonst, wow. Und sonst müssen wir mal schauen, was wir sonst noch machen. I don't know. Es gibt viel Wege zum Cash verdienen. Man könnte einfach Passanten ausrauben, bis wir 3000 haben und so, aber ah ah. Too boring. Ey, oh. Wir können auch verschiedenste Missionen erledigen und überhaupt, aber auch das will ich nicht. Es ist mir zu langweilig. Wir jumpen da lieber oben drüber und machen ein paar insane Stunt-Bonus. Klaut uns da grad. Wow. Komm, komm, komm. Raus! Schnell! Rein! Schnell! Alright. Mal schauen, ob wir jetzt da unsere Sternchen verlieren, ob wir einfach Troubles haben. Mal gucken. Hä? Im Moment hat es keine Cups rum, das ist schon mal gut. T-Bone Mendez. Okay. Ich höre dir zu. Ah, das bin nicht mal ich. What you and Mike think I'm just a pretty face to y'all? That's y'all game? Now this here is the dumb muscle that I was talking about. Die dummen Muskeln, von der er immer redet. And in reverse. Orale. We go way back. Hey, Holmes, don't be such a beachy liability. Liability? Liability for what? Now there's three of us and I'm getting 20%. What type of math is that? That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh? Screwing me out of my 13%? You knew the deal. You agreed. Besides, we could have said 5%. And what would you... And what? Got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics? Ich gehe so ein bisschen zu ihm, hey, you wanna make this shit personal, SA? Hello? Yeah. Okay, sie haben ein bisschen Streit, wer wie viel überkommt und so von dem Deal. Oh no, you don't. I invented that trick, baby. Ich habe diesen Trick erfunden. Okay, wir müssen ein paar Melonen explodieren lassen. Alright. DEA-Trap? Okay, wir haben immer noch blöde Sternchen. Scheiße, ich habe gehofft, sie gehen weg. Da kommen schon Cops. Haben sie mich gesehen? Ja, sie haben mich gesehen. Zum Glück habe ich ein schnelles Auto. Da kommen schon die nächsten. Oh, man. Vielleicht finden wir einen Pay and Spray, bis wir dort sind. Vielleicht auch nicht. Das letzte Mal habe ich irgendwie einen total anderen Weg genommen. Irgendwie habe ich Cash bekommen. Ich weiss nicht mehr wie. Ich habe mir gerade nach dieser Mission vorher können ein Zeug kaufen. Und viel für Kleider haben wir auch nicht ausgegeben. Whatever. Ah, dort sind Cops. Scheiße. Gib mir ein bisschen cooler J.K. West. KHOS meine ich, nicht JK. Oh, wow. Oh, man. Come on, guys. Wenn ihr nicht ein bisschen schleudern kommt. Wow. Yeah, my fucking car. What's going on here? Stupid motherfuckers. Entschuldigung, ich bin immer noch ein bisschen geladen. Ups. Ja, jetzt willst du Trouble machen, Frau. Du wirst gerade als Polizistin befahren, ich sag das. Jetzt ist Pay 'n' Spray. Aber theoretisch könnte man auch bei uns reingehen. Ich probiere es mal. Ich weiss nicht, ob es geht. Wahrscheinlich eher nicht, oder? Wenn es dort schon Pay 'n' Spray hat, nein, geht nicht. Yeah, whatever. Lass mich da hindern, man. Da könnte man übrigens frisieren. Nein, ich habe kein Cash zum Moment. Echt, ich möchte auf 30'000 sparen. Und dann können wir vielleicht mal schauen, was wir so an geilen neuen Sachen haben. Oh nein. Pink. Gib mir andere Farbe, Arschloch. Alright. I just said the world. Den habe ich live gesehen. Ich weiss nicht, ob ich es in dem Part gesagt habe, den ich nicht hochgeladen habe, ob ich es schon mal gesagt habe. Den habe ich live gesehen. Als 60-jähriger Rastaman mit weißen Dreadlocks, ob es glaubt oder nicht. Und seine Stimme war anders gewesen. I'm gonna put down the iron. Wow. What up, Dogs? Was ist mit euch los? Muss ich jetzt einholen? Okay, collect all the packages. Nicht schon wieder eine Chase-Jagd. Oh man, nein. Halt, halt, halt! Hey, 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 hey! Why do you split up? Why? Ah, jetzt hätte ich gedacht, du gehst auf die Autobahn. Ah, du gehst auf die Autobahn, aber Geisterfahrer, hä? Hä? Oh man. Hadi? Yeah, ich habe ihn. Give me this package. Give me this package, man. Was? Linkskontrolle habe ich gedrückt. Linkskontrolle habe ich gedrückt. Okay, ich habe nicht verschossen. Okay, dann machen wir es halt so. Whatever. Er ist überfahren worden, ich habe gar nichts gemacht. Ich bin unschuldig, ausnahmsweise. Ah Mann, jetzt müssen wir die den ganzen Tag auftreiben. Ich hasse so Missionen. Da, unsere Baustelle, die wir erobert haben. Und ich wage es gar nicht auf die Karte zu schauen, weil dann haut es mir manchmal die Maus raus und ich kann es aufgeben für 20 Minuten zum weiter Let's Play und das will ich nicht. Auf keinen Fall. Okay, wo kommst du? Kommst du hoch? Nein, geht weiter runter. Scheisse, jetzt hätte ich gedacht, ich könnte ihn abpassen, aber nein! Das sind geile Bikes, ey. Man schleudert fast nicht. Ho, gang weg! Oh, und jetzt kommst du mir entgegen. Wanna screw me? Nein! Oh. Sonst nehmen sie sich immer da die Abkürzung. Ja, komm, ich soll aufhören. Ich muss aufhören mützeln und einfach mal gut fahren da. Einfach aufhören mützeln, immer complainen da. Stop complaining, Exitus! Oder Exitus. Ich weiss gar nicht, wie man den Namen auf Englisch sagt. Das ist nämlich latinisch. Jetzt, komm. Nein! Ah, ich kann ja vorne schiessen. Ich Hoshi. Elender Hoshi. Ich hasse so Missionen! Los, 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 los! Oh nein! Ich könnte das Auto nehmen. Nein, da kann ich nicht gerade ausschiessen. FCR 900, du gibst mir Glück. Jetzt. Und nachher. Vorher nicht. Go, go, go! Dort oben ist der zweite. Vielleicht können wir gerade zwei aufs Mal ausnocken. Gesicht, komm da her! Nein, anders wieder weg. You keep burning that stuff. Put down your gun. Live in peace. Relax. But buy my You don't make music. Nein, jetzt hat er keine Schüsse mehr. Das kann es nicht sein, das kann es nicht sein. Also komm, wir probieren es an der Seite, wir probieren es an der Seite, wir müssen. Wo gehst du durch? Ah, du Sackgesicht! Wieso gehst du nicht einfach runter vom Töff? Wieso gehst du nicht einfach runter? Jetzt hat ich, jetzt hat ich, jetzt hat ich, ich sag's es. Wow! Ich komme noch das Telefon über. Hey, what's up? Hey, Carl, it's Woozie. Hey, Woozie. Hey, if you got some time, I'd like for you to come over so we can talk about something. Yeah, for sure. Where you at? I own a little betting shop in Chinatown. Just come round. Ah! My people will be expecting a visit. It's a plan, man. Later. Das war die Mission, die ich gemacht habe. Alright, wir kacken auf den blöden GCB im Moment, weil die Mission. Nee. Wow, ah, jetzt habe ich gerade Angst bekommen. Ich kaufe mir ein paar Micro-SMGs, weil ich die einfach am liebsten habe und sie billig ist. Drei müssen lange. Ja, ich sage niemandem vor, dass ich sie bekommen habe. Dann kaufen wir uns noch eine Bodyrüstung und dann gehen wir zum Woozie. Wir sind schon wieder ab auf 25'000. Ich hoffe einfach, wir kommen 5'000 Lohn über und sonst haben wir ein bisschen Probleme. Alright. Woozie? Ah, dort beim W. Move it, loser! Wir könnten zwar ein bisschen Shotgun brauchen, hä? Oh. Besser nicht. Hey, Barber Poe. New Haircut wäre auch nicht schlecht. Machen wir das noch. Sorry, dass das Apartment so scheiße fühlt, aber. Schauen wir mal, was hast du Neues für uns? Detail Cut, Groove Cut, Mohawk, Blond. Bla, Wedge. Das ist ein Charakter aus Final Fantasy. Das nehme ich jetzt einfach, egal wie es aussieht. Ah, voll cool. Recht scheiße, aber what? Ja, okay, du siehst noch schlimmer aus als ich. Das ist schon mal gut. Wir müssen ein bisschen den Style verändern. Wie gesagt, wir sind kein Gangster mehr. Wir sind zwar ein Obergangster. Nein, pink will ich nicht. Gib mir den grün. Kein Obergangster, aber gleich noch Gangster. Hey, du siehst fast gleich aus wie ich. Woozie, we're coming! Hoppa, sorry, Cop. Wow, der war geil gewesen. Ja, jetzt haben wir schon geholt. Ah, jetzt sind wir. Das ist, glaube ich, Anthony B. sogar. Wo jetzt am Radio gelaufen ist. Okay, wo ist die nächste Querstraße? Das habe ich auch schon gemacht, die Mission eben. Und wir erfahren da am Woozie sein Geheimnis, sein Fluch, sein whatever. Okay. Mountain Cloud Boys. Alright, come on, you can do it, you can do it. We're close, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozie. Oh, upstairs. Stupid ass motherfucker. Come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Alright. I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work, Work with with him. him. Hey, was willst du von mir? Hey, Mann, was läuft eigentlich? Of the boss's curse. Eben, am Boss sein Fluch. Curse? Nah. He's blind. Er ist blind. Blind. But we was just racing cars last week. Eben ja, wir haben letztes Mal Yes, I know. ein Rennen Blessed gemacht. with unbelievable good fortune. Unglaubliches And the Glück hat triad er. that would do anything for him? We call him our lucky mole. Der glücklich oder der Maulwurf, der Glück hat. I keep that in mind. Good. Also ja, man soll es nicht unbedingt erwähnen und so. Woozie. Du bist wirklich blind, Alter. Hello, Carl. Hey, what's happening, Woozie? How you doing? Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Also er muss offen sein zu uns, bevor wir zusammen arbeiten I am können. the Der Carl winkt vorne rum. Er ist der Boss von einer Gang, Mountain Cloud Boys, also Triade. Likewise. Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, Eben. it is Dai my Dai Lo. responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence. Er will mir jetzt zeigen, wie Triaden vorgehen zum unnützen Gewaltzeugs. Also zum das können verhindern, oder? We'll need a ride. Mine's getting some bodywork done to it. Ja, sein Auto ist gerade. Schaut mal seine Hand. Ah, ist schon zu spät. Sein Auto ist gerade in einer Reparatur, es kommt gerade neue Sachen über und überhaupt. Excuses they have to offer. Okay, so what's all this talk of business? Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. Vietnamesen machen dem Ärger und so und er hat zwar keine Angst, aber es macht ihn nervös, weil sie so viel Mut haben auf einmal. Wow, schaut mal den an, der läuft mit der AK rum. Ah ja, er ist wirklich blind, schaut die Hand an. Now, where's that loose cobble? Hey, what the hell you doing? Just checking the, shut up, Carl. This way. Alright, hey, AK. Hey, what's with all Alk, these people? Folge. Hey, was ist da Something los? isn't right here. We should be careful. Etwas sehe ich nicht richtig da. Oh, falscher Knopf. Warte. Ah, we're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Das Tor ist normalerweise abgeschlossen. Jetzt merken wir, dass man wirklich blind ist. Oh, man. Woozy. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. Dead. They all are. The blood feathers wiped out? Dai Dai Lo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Er hat zu viel Angst gehabt zum Kämpfen, also hat er verstecken. Vietnamese surprised us. Cut us all Vietnamesen sind down. gekommen und haben alle abgeschlossen. Shit! Here they come again! Sie kommen nochmal. Alright, Vietnamesen. Ihr wolnt's nicht anders. The triads must have vengeance! Alright, Vietnamesen. Mal schauen, ob wir das zum Explodieren bringen können. So habe ich es nämlich das letzte Mal auch gemacht. Braucht es auch ein bisschen mehr Schüsse. Aber wir können zwei killen, ohne dass wir irgendwie verletzt werden. Wow. Boom. Bam, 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 bam. Los, Vietnamesen. Kämpfen für das asiatisches Völkli. Wow. Und was willst du so nach, hä? Oh, da hat's einen Sniper, hä? Den erreichen wir noch nicht. Ein Seich. That was the sniper bullet! Ja, ich weiß, dass dort einer mit Sniper hat. Oh, look, a gun. Wow. Lad noch! CJ, lad noch! Okay. Okay, ja, Sniper allein. Ist ein bisschen aufgeschmissen, hä? Wow, du bist nicht allein. In the car, quick! Schnell ins Auto. Los! Phew! Alright. Oh, wir haben mehr Company. Los, CJ. Yeah, man. Genau so. So läuft's doch. I'll send them back to the sewer. Und der Blind Woozy. Er schiesst auf die Autos. Alright, ich muss es einfach zerstören lassen von ihm. Ohne dass ich zu viel kaputt gegangen. Wir probieren so ein bisschen hinter ihnen bleiben, dass sie nicht können schiessen, aber ich schon. Komm, Woozy, schiess. Ah, du Taxi. Taxi! Go, go, Woozy! Go, Woozy! Go, Woozy! Oh, that's dangerous. Oh, that's dangerous. Keep driving, I'll take care of these murderous scum. Ja, ich keep driving. Rückwärts, rückwärts! Nein, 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 nein! Like the last of them. Thank you, Carl. Raus, raus, raus! You saved me from having to kill them all Komm, myself. Woozy, Woozy, Woozy! Nein! Also Leute, Ihr habt es gesehen, ich hätte die Mission geschafft, wenn der blöde Woozie schneller gewesen wäre und ich nicht in die andere Richtung gerannt wäre. Woozie, gib mir den Cash. That's very kind of you. Ich werde die Mission jetzt abschließen und wir sehen uns nächstes Mal wieder. Peace.